El esposo se iba al bosque una vez por semana. La esposa decidió seguirlo. Después de eso, ella no fue la misma. Rusia es el país más grande de la Tierra, y dentro de su inmensidad, existen hechos que a más de uno podría sorprender, algunos muy malos y otros buenos. En este lugar acontecen tantas cosas, y muchas de ellas ni siquiera llegan a ser conocidas en esta parte del mundo. La siguiente historia que verás a continuación proviene de aquí, y seguramente más de uno podría sentirse identificado. En un pequeño pueblo ruso llamado Makarovka, muy cerca de la ciudad de Kazán, vivía una de las familias más comunes y humildes. El esposo, un padre de familia ejemplar, de hecho nunca se le ha visto en problemas, no se junta con malas amistades y tampoco le gusta el alcohol. Y la esposa, una ama de casa respetuosa de su hogar y madre de 2 hijos. Asimismo, no solo es hermosa por fuera, sino que también por dentro. Es una mujer admirada por los lugareños por su humanidad, ya que siempre ayuda a los que más necesitan. Tal vez el sentimiento de proteger a las personas la llevó a elegir a su esposo, quien era un oficial de policía de la ciudad de Kazán. Pero a pesar de que este hombre eligió un trabajo en donde hay que tener un comportamiento duro, jamás alzó la voz a su mujer. Cada mañana se despertaba muy temprano para irse a la ciudad de Kazán a trabajar, a unos 25 kilómetros de donde él vive. Todo estaba bien hasta que la mujer comenzó a notar que su marido en su día de descanso se iba al bosque muy temprano sin decir por qué. Este se metía al interior de los arbustos y se desaparecía a la distancia. ¿Pero por qué razón este hombre haría esto? Asimismo no llevaba nada consigo. Aquello hizo que la mujer se quedara pensando. Ella solo miraba cómo él salía y cuando llegaba le preguntaba por qué hacía eso. Él solo decía que necesitaba hacerlo, que no se preocupara, ya que no hacía nada malo. Ella confiaba en él, pero todo cambió cuando esto se repetía varias veces durante los fines de semana. Un día, conversando con una amiga suya, la mujer le contó todo esto, y ella rápidamente le dijo que debería de seguirlo para saber por qué hacía esto, que lo más probable era que la esté traicionando. Cuando la amiga dijo estas palabras, la mujer no podía creerlo. Su esposo era un hombre maravilloso, no podría hacerle esto, pensaba ella. Así que esperó el día de su descanso para ir detrás de él y saber de una vez por todas cuál es la razón del por qué hace esto. Finalmente llegó aquel día. La mujer escuchó a su esposo despertarse por la mañana. Ella daba de comer a sus hijos en ese momento. Su esposo entonces se le acercó y le dijo que no iba a desayunar aún, que debía de ir al bosque. Ella solo asintió con la cabeza y le dijo que le esperaría. Ya cuando escuchó la puerta cerrarse, ella recordó las palabras de su amiga. Entonces le dijo a sus hijos que volvería pronto. Es así que salió tras del hombre sin dudar. Vio a lo lejos que se dirigía rumbo al bosque, y cada vez que él avanzaba, ella también lo hacía, sin que él se diera cuenta. Ella estaba preparada para todo lo que suceda. Esperaba que el amante se apareciera en cualquier momento y se le acerque a su marido, o tal vez sucediese algo peor, pero nada. El hombre seguía adentrándose más y más al bosque, cuando de repente lo vio pararse en el medio de la nada. La mujer estaba a punto de descubrir la razón por la que su esposo hacía esto cada fin de semana. Resulta que el hombre miró hacia arriba y dio un fuerte grito. Era casi como un rugido animal. No pronunció ninguna palabra. Era como un extendido, que duró casi 10 minutos. La mujer no podía entender por qué su esposo estaba haciendo eso. No podía creer lo que estaba viendo. ¿Acaso se volvió loco? Pero antes de que el hombre diese media vuelta para volver a casa, la mujer rápidamente se volteó y corrió para llegar antes que él. El esposo pronto regresó con un ramo de flores que había comprado en el camino y abrazó fuertemente a su esposa. Pero ella no pudo evitar saber por qué su esposo había hecho eso, por lo que un día decidió hablar con él y saber de una vez por todas el porqué de este misterio. Así que un día, cuando el esposo llegó del trabajo, ella le contó lo que había hecho. Le dijo que le parecía muy raro de que se metiera al bosque sin una razón, por lo que lo siguió. La mujer le confesó que había desconfiado de él y que lo observó cuando gritaba. El hombre la quedó viendo por un momento. Estaba sorprendido, pero no la culpó. Era normal llegar a desconfiar, ya que él no le había dicho nada. Entonces, le confesó la verdad. Dijo que gritar lo libraba de las emociones negativas que recibe al vincularse con el mundo criminal, que era la única manera de desfogar la ira o las penas que sentía al ver tantos crímenes. Decía que se sentía bien haciendo eso, que prefería hacer eso en vez de desquitarse con ella o con los niños. Después de eso, la mujer le dio un fuerte abrazo y se arrepintió por haber desconfiado de él.
Esta historia se hizo conocida a través de las redes sociales de Rusia. Dicha historia fue publicada originalmente por aquella mujer, llamada Daria Petrova, quien asegura no ser la misma desde entonces. Ella compartió su experiencia de vida, esperando que pueda servirle como lección a otras personas, porque esto la cambió a ella. Ya no será la misma mujer de antes, ya no habrá más desconfianza, y sobre todo, aprendió a desfogarse sin herir a nadie, ya que hace lo mismo. ¡Qué buen ejemplo! Verás, a veces nos desquitamos con las personas más cercanas debido al estrés acumulado, a los problemas o la desconfianza. De ahí las discusiones en la familia y a los reclamos. Así que ya sabes, antes de desquitar tu ira con una persona querida, mejor busca el lugar más desolado y grita. Grita todo lo que puedas para desfogar. Siempre es bueno. Espero que este video te haya servido. De ser así, no dudes en darnos un pulgar arriba, comentar y compartir. Yo soy Gustavo Valdés, muchísimas gracias por visualizarnos. Por cierto, te invito a suscribirte a este canal si es que aún no lo estás y a activar la campanita de notificaciones para recibir lo último que subamos. Hasta la próxima.